Аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа имҩаԥган анапылампылазы иаарту ареспубликатә турнир. Иара еиҿкаан Аԥсны абиԥареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи, Донецктәи, Лугансктәи еизгоу акомандақәа. Атурнир СССР зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роберт Зелиниан игәалашәара иазкын. Анапылампылтә еицлабраҟны Аҟәатәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит, аҩбатәи Донецк, актәи аҭыԥ иаԥсахеит Лугансктәи Жәлар Республика. Аҟәатәи аҭыԥҳацәа рымҵәышәмпылтә команда Шәача имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи аицлабра иалахәын. Акомандак рыбжьара ҳамҵәышәмпыласыҩцәа аҭыԥҳацәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Азыҟаҵаҩ Николаи Гущин. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны абиартәыреи аспорти рзы аилак апресс-маҵзура. Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ашьапылампыласҩы Уарлам Лакрба игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы шьапылампылтә еицлабра мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит Гәдоуҭатәи, Аҟәатәи, Гәылрыԥшьтәи ахәыҷтәытә шьапылампылтә командақәа. Афинал аҿы еиԥылеит Аҟәатәи акомандақәа Динамо-и Нарҭи. Аиндаҭлара хыркәшахеит 2:0 ҳәа Аҟәатәи Динамо аиааирала. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи Нарҭ, ахԥатәи Гәылрыԥшьтәи Спартак, аԥшьбатәи Риҵа Гәдоуҭа. Иара ихьӡу ахәмарҩ ҳәа далкаан Дауҭ Аршба. Аԥсшьара мшқәа рзы Шәача имҩаԥысуан атаеквондо ИТФ азы ақалақь аԥхьахә агаразы иаарту ачемпионат. Ари аицлабра Краснодартәи аклубқәа рыдагьы иалахәын 40-ҩык рыла еиҿкааз Аԥснытәи акоманда, қәҿиаралагьы иқәгылеит. Хаҭалатәи аиԥыларақәа рыҟны аӡәырҩы актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, командатәла акәзар, Аԥснытәи актәи аҭыԥ ааннакылеит. Азыҟаҵаҩ Гагратәи мрагыларатәи аиндаҭларақәа рыспорт школ адиректор Оҭар Гогәуа. Аҟәа имҩаԥысит астолтә қьаҭ азы Аԥсны аԥхьахә агаразы иаарту аицлабра. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа реиԥш Донецктәи акомандагьы. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит иахьатәи аамҭазы аԥсуа спортсменцәа аӡәырҩы Урыстәыла имҩаԥысуа атурнирқәа ишрылахәу, убри аҟынтә ари атурнир иалахәхартә алшара шрымам. Алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Донецктәи еизгоу акоманда, аҩбатәи Аҟәатәи аспорт школ ааӡамҭацәа, ахԥатәи Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ахәмарыҩцәа. Лыхны ақыҭан иазгәаҭан Аԥсны аҽыбӷаҟазараҿы иара аҟны злагала рацәоу, аҟыбаҩ злаз аҿар рааӡара еснагь хықәкыс измаз Шури Лакрба диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Аҽыбӷаҟаза инысымҩа дазааҭгыло Џьума Габуниа иҳәеит, егьа аамҭа царгьы ахра злоу аусқәа аҭоурых иазынзыжьыз хашҭра шрықәымло. Аҽҟаза имш ира азгәаҭара аҽны Лыхны ақыҭан имҩаԥган аҭыԥантәи аҿар злахәыз аҽырҩра. Уаҟа аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз Шури Лакрба игәалашәара аҳаҭыр азы арҽхәаԥхьыӡқәеи ахраҿақәеи ранашьан. Ҳаззааҭгылаз атемақәа нарҭбааны ишәыдаагалоит ахш аҽны адырраҭара аспорт адунеи аҟны.